Morning guys, naglinyang among mga kalderong way mga hugas guys. Ug amo ning giali-alihan guys kay naay nangarkila diri guys. Nangarkila nga. Diha siya nangitlog sa abuhan guys. Dali ra kay pagkuha sa itlog og longagon guys. Guys. Ug nindot kay migsugnod guys, kusog kay musika. Palwa sa lubi guys. Nay mga piso diri guys. Nga nangaon og sobra sa iro guys.